Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 285-ҩык. Урҭ рахьтә 93-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 145-ҩык, 19-ҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Аоперативтә штаб ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит иахәҭоу аԥҟарақәа ирықәныҟәаларц. Ареспубликатә ахәыҷтәы ахәышәтәырҭаҿы ишьақәыргылоуп ИВЛ ҳәа изышьҭоу аппарат. Уи алыршахеит ауаажәларратә еиҿкаара Аԥсны аурыс хеидкыла иҟанаҵаз ацхыраарала. Амедицинатә мыруга 1 618 000 мааҭ иаԥсоуп. Иқәыргылоу амыруга ахархәаразы ихиоуп Аԥсны аурыс хеидкыла ацхыраарала лаҵарамзазы агәабзиарахьчара аминистрра иахырыԥхьаӡалеит 9 150 000 мааҭ. Аиҿкаара ахаҭарнакцәа ирҳәеит ачымазара ҿкы аҿагыларазы анаҩсгьы ацхыраара шыҟарҵало. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра апресс-маҵзура. 12-ҩык зцәа зтәымкәа иҟоу аҳәса, ковид чымазара зыхьуа аҳәса рконсультациаҿы ашәҟәы иҭагалоуп. Ахшараиурҭаҿы аӡәгьы аҿк чымазара ихьӡом. Ашәҟәы иҭагалоу аҳәсеи аҳақьымцәеи реимадара шышьақәгылоу, насгьы акарантин аамҭазы ахшараиурҭа аусураҿы пкрақәас иалагало ирызкуп Дениза Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Аҟәатәи ахшараиурҭаҿы хәажәкырамза аахыс акарантин алагалоуп, аха убри аан еилых ҟамҵакәа ачымазаҩцәа зегьы рыдыркылоит. Амала акарантинтә ԥҟарақәа рықәныҟәара абраҟа ихымԥадатәиуп. Пройдите, пожалуйста, раз вы хотите к доктору пройти консультационному. Всё, проходите. Бахилы оденьте здесь, пожалуйста. Ахшараиурҭа анапхгара ражәақәа рыла ачымазаҩ бацәа арахь ааира азин рымаӡам. Иҩнало зегьы ахыхьчаразы иҷыдоу амаҭәа ршәырҵоит, ҳҭыхратә гәыԥгьы арҭ аԥҟарақәа ҳрықәныҟәеит. Ахшара зауз аҳәса ахьышьҭоу ауадақәа рахь аҩналара азин шыҟам ҳарҳәеит. Ахшараиурҭаҿы ишьҭаз аковид зыхьыз ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, аҳақьымцәа рыбжьара ичмазаҩхаз шыҟоугьы, дара зегьы ахыԥхьакрахь идәықәҵан. Аковид зыхьуа ыҟаӡам, аха аҩны зцәа зтәымкәа иҟоу рыбжьара уи зыхьуа ыҟоуп, ҳреспубликаҿы иааизакны 12-ҩык. Дара зегьы аҳәса рконсультациаҿы ашәҟәы иҭагалоуп, абри ижәбо абӷьыц рнапаҿы ирыҭоуп. Есыҽны ргәабзиара аҭагылазаашьа зеиԥшроу анырҵоит. Есыҽны ҭелла ҳрацәажәоит, ҳразҵаауеит ишԥаҟоу дара рҭагылазаашьа, ирымоуп дара убри аҩыза, иҟаҵаны иҳамоуп абӷьыц таблицала иарбоу, убраҟа лара ҽнак, хынтә, ԥшьынтә, хәынтә раҟара еилырганы иаҳзанылҵоит лымцашоура шаҟа ыҟоу. Насгьы илымоума ахьаа лыхәдаҿы, ишԥаҟоу леимҳәара, иҟазар аимҳәара, ишԥаҟоу лыԥсыԥ алагаҩагара. Насгьы амаалықь лымгәаҭа иҭоу иҳәаҵымаҵра шаҟа ыҟоу ҽнак. Уи даара ихадоу зҵаароуп. Убарҭ рҭагылазаашьа макьаназы иалшоит абас ҭелла аус рыдулара. Избанзар, иҟоуп Гәдоуҭа агоспиталь, ижәдыруеит. Џьара иаҳгәамԥхо, иҵегьы абри лгәамбзиара иӷәӷәаны ианыҟалалакгьы, убрахь иҳашьҭуеит, убрахь иҟоуп. Аковид чымазара зыхьуа рҟынтә згәабзиара еицәахаз ацхыраара лас амашьынала Гәдоуҭатәи аковид госпиталь ахь ахшараиурҭатә ҟәшахьы иргоит. Аҟәатәи ахшараиурҭа аҳақьым хада Белла Ԥлиаԥҳа лажәақәа рыла, Гәдоуҭатәи иҷыдоу ахшараиурҭаҿы ҩыџьа ахәыҷқәа еихьеит. Аковид чымазара зҿы ишьақәырӷәӷәам, аха зхы уамашәа избо, зыхшараиура аамҭа ааз аҳәса рзы иҟоуп иҷыдоу аҟәша. Дара анааргалак убрахь ирыдыркылоит. Ҳара ҳаҩналоит обсервациатә ҟәша. Аковид чымазара лымоуп ҳәа гәҩарас иҟаҵаны, ахәышәтәырҭа иҭашәо, зцәа зтәымкәа иҟоу аҳәса абраҟа ишьҭарҵоит. Апалатақәа иаҭаху медицинатә мыругала еиқәыршәоуп. Асменаҿы иақәшәаз амедицинатә персонали аҳақьымцәеи убри ашьҭахь ахыԥхьакра идәықәырҵоит. Уадацыԥхьаӡа ҩба-ҩба каруаҭ гылоуп. Уажәы акадраҿы ижәбоит обсервациатә ҟәша ахшараиурҭатә зал. Аковид чымазара рыхьуеит ҳәа гәҩара зманы ахәышәтәырҭахь иааргаз шыҟоугьы, урҭ иарҭаз анализқәа рыла аӡәгьы иҿы аковид чымазара шьақәырӷәӷәамызт иахьа уажәраанӡа. Ахшараиурҭаҿы уи аҩыза алшара ыҟоуп, есыҽны ранализқәа ргоит агәаҭаразы. Атестқәа арҭар рылшоит егьырҭ зцәа зтәымкәа иҟоу, аха ачымазара сымоуп ҳәа агәҩара змоу аҳәсагьы. Зцәа зтәымкәа иҟоу ҳаиҳабацәа рыла Дара ишырҳәо убас иҟаҳҵоит, иааиуа раԥхьаӡа иргыланы ршоура ҳшәоит, ҳрызҵаауеит, шәымоума ашоура, шәҭаацәа рҿы ӡәыр дычмазаҩума, џьаракыр шәцахьоума, нас аҳәаа шәахысны ҳәа ҳрызҵаауеит. Нас аҭел ҳасуеит ҳаиҳабцәа рахь, абригьы аԥҳәыс дааит, сызтәымкәан иҟоу, дара ишырҳәо ала, убыс иҟаҳҵоит зегьы, иахьӡуп атест, излаҳкуа ала. Нас убри зегь ганы иахьахәҭоу аҭыԥ ахь иҳашьҭуеит. Иахьа аковид чымазара аҵыхәтәанынӡа иҭҵаам, раԥхьаӡа ианцәырҵыз аспециалистцәа иазгәарҭон зцәа зтәымкәа иҟоу аҳәса шамахамзар ишырмыхьуа, ирыхьыргьы ахәыҷы ԥырхага шимоуа. Аха уажәы уи агәаанагара аҽаԥсахит, асаби диаанӡа иан ачымазара лхылгазар, иаргьы игәабзиара иаԥырхагахар ҟалоит. Аҟәатәи ахшыҩраиурҭа аҳақьым хада Бела Ԥлиаԥҳа лажәақәа рыла, аковид чымазара иадҳәаланы иҭыҵуа апротоколқәа зегьы аҳақьымцәа еидтәаланы иҭырҵаауеит. Аковид чымазаразы иаларгало амедицинатә еиҭакрақәа зегьы ирыцклаԥшуеит. Аҳақьымцәа рганахьала иҷыдоу ахылаԥшра рырҭоит занацәа ачымазара зхызгаз рхәыҷқәа. Иахьоу ҩыџьа рахьынтә аӡәгьы игәабзиара ашәарҭара иҭагылаӡам. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ақалақь аҿы аус руеит имаҷымкәа акрыфарҭақәеи ауааԥсыра раамҭа ахьырхырго ақьафурҭақәеи. Жәаҳәарада иалагало аԥкрақәа инарымаданы, араҟагьы иарбоу аԥҟаррақәа ирықәныҟәалароуп. Ҳҭыхратә гәыԥ аҭагылазаашьа зеиԥшроу еилыркаауан, ҭыԥқәак рҿы аԥҟаррақәа еилагамызт, аха издыруада ақалақь аҿы аус зуа егьырҭ ақьафурҭақәа рҿы иҟоу аҭагылазаашьақәа зеиԥшроу? Ҳкорреспондентцәа анаҩсгьы уи азҿлымҳара арҭалоит. Уажәазы ишәыдаагалоит Лаура Қаԥшьԥҳа ланҵамҭа. Раԥхьаӡа ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит ақьафурҭа «Леон». Аиашаз, аусзуҩцәа зынӡаскгьы ргәы рҽанӡамызт, аха иааџьоушьаратәы аусзуҩцәа зегьы хаҭалатәи ахыхьчагақәа рхы иадырхәон. Аҭааҩцәа рзы аҩналарҭаҿы антисептикқәа ықәыргыланы ирымоуп, асабрадақәа зҭахугьы рырҭоит, астолқәа ракәзаргьы хара-хара игылоуп. Ишышәбо еиԥш, арезерв захьӡу астолқәа рҿы иқәгылоуп. Нас ишышәбо еиԥш, ҳперсонал аҿы аперчаткақәеи амаскақәеи ҳамоуп зехьынџьара, рнап иақәырҭәо адезинфекциа ҳәа изышьҭоу зехьынџьара иаҳзықәгылоуп. Ишәҭахызар, ҳакәшап, ишәҳарбап. Ақьафурҭа «Леон» анаҩс ҳара ҳаҭааит еицырдыруа аԥацха «Нарҭ». Уаҟагьы аҭагылазаашьа угәы иахәартә иҟоуп аусзуҩцәа рганахьала. Урҭ иахәҭоу асанитартә нормақәа зегьы ирықәныҟәоит, иалагало аԥкрақәа ҭакԥхықәрала иазнеиуеит. Ауааԥсыра еизааигәаны имтәарц азыҳәан рыстолқәа рхыԥхьаӡара иагырханы еидыганы идыргылеит. Еидыргылан, ауаа обслуживать зныкгьы иҟаҳамҵаӡац дара шҳаҳәогьы. Даже аиҳабыра рҟынтә иҟан, жәацы ҳшәыҳәоит, еиҭәыргыл, мамоу ҳҳәеит, нас ауаа иахьынӡаҳалшо, аиаша азыҳәан, нас абас ҳаиҳабгьы есымша игәеиҭоит. Аха абраҟагьы иазгәаҭатәуп, ишыҟоу аҭааҩцәа аԥҟарақәа еилазгогьы. Иаҳҳәап, аԥацхаҟны ҳара иҳақәшәеит хҩык аҭыԥҳацәа. Урҭ асабрадақәа рҿаӡамызт, избан ҳәа ҳанразҵаа, еиуеиԥшымыз аҭакқәа ҳарҭеит. Араҟа аҭагылазаашьа зеиԥшроу анаҳба, ҳамҩа хан ааигәа иаартыз ақьафурҭахь. Иҳәатәуп, уаҟагьы ауаа рымаҵ зуа аусзуҩцәа хаҭалатәи ахыхьчагақәа рхы ишадырхәо, астолқәа гылоуп еидыганы. Ҳара ҳакрыфарҭаҿы иахәҭоу зегьы асанитартә нормақәа ҳрықәныҟәоит. Аусзуҩцәа зегьы асабрадақәа, анапҭарԥақәа ныҟәҳгоит ҳара зегьы. Астолқәа гылоуп анормақәа рыла, асанитартә нормақәа рыла. Аҭааҩцәа ирыбжьоуп асоциалтә дистанциа. Иара убас иалагало аԥкрақәа ишрықәныҟәо еилаҳкаарц ҳаҭааит амшын аԥшаҳәаҿы игылоу ақьафурҭа «Чагьам». Уаҟагьы иубарҭан аусзуҩцәа зегьы асабрадақәеи анапҭарԥақәеи рхы ишадырхәоз, уи адагьы еиуеиԥшым антисептикқәагьы ахархәара рыҭоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Иара убас ҳтәыла егьырҭ араионқәа рҿы иҟоу ауаажәларратә крыфарҭақәа русура асанитартә нормақәа иахьынӡарықәшәо аилкааразы ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Очамчыра ақалақь. Шәахәаԥш уантәи ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Ҳҭыхрақәа хацҳаркит Очамчыра ақалақь агәаны аус зуа акрыфарҭақәа рҭаарала, аха иҳамҳәарц залшом аханатә ҳахьымҩахыҵыз акрыфарҭаҿы аҭааҩцәа ҳәа аӡәгьы дшыҟамыз. Ишәаны иоуп зегьы, ачымазара ихҟьангьы ҳаргьы иааиргьы ҳҭахӡам уи ара. Иааиуа хазы-хазы итәоуп, ҩыџьа-ҩыџьала иааиуеит, хы-хҩыла иааиуеит, афатә ҟаҳҵаӡом, акофе ауп иржәуа. Акофегьы разовый аҵәцақәа рлоуп ишраҳҭо. Уи иацәыхарамкәа иҟоу акрыфарҭаҿ акәзар, ауааԥсыра асоциалтә дистанциа иахьынӡықәныҟәо аҳәара ҳцәыуадаҩуп, избан акәзар, уаҟагьы ҳҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы аӡәгьы дыҟаӡамызт. Ижәбоит, адәахьы астолқәа ҳазгылоуп, анахь иҳазгылоуп, итәозар, Зны-зынла заказ анҳарҭо наҟ иныргогьы ыҟоуп. Ус зуа точкақәа рахь ирго. Акрыфарҭа аусзуҩцәа ракәзар, асабрадақәа рҿоуп, аха антисептикқәа џьаргьы иқәгылаӡамызт. Иҟоуп акрыфарҭақәа уаанӡа аҩныҵҟа аҭааҩцәа здызкылоз, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы урҭ адәахьы рымаҵ зуа. Хымш ҵуеит афатә адәахьы ираҳҭоижьҭеи. Акрыфарҭақәа рҿы аус зуа иазгәарҭоит ачымазара аҿкы цәырҵижьҭеи уахь имҩахыҵуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара ишагхаз. Аурысцәа ианыҟаз, усҟан хәыҷык хара ҳамаӡамызт, аха уажәы зынӡакыс. Иахьа зынӡакыс шьымҭан нахыс ҩыџьа роума иааихьеит, ҩыџьа. Очамчыра ақалақь аҿы ҳзыҿцәажәаз ауааԥсыра иазгәарҭоит ҳтәылаҿы зымҽхак зырҭбаауа акоронавирустә ҿкы аҽацәыхьчаразы досу ихы дацклаԥшыр шахәҭоу. Сындәылҵуа џьа саннеиуа абри схамкәан, уа сыҷкәынцәагьы саргьы ҳхамкәангьы џьаргьы ҳнеиӡом. Ус агәыларагьы ус ҳҽазаҳхӡом, ҳаҩны ҳауп, абра џьара ҳаннеиуам, афатә кааҳгома, аҽакәама, абри ҳхаҵаны ҳхы ҳахәаԥшуеит. Ауаа рацәа ахьыҟагьы снеиӡом, хәыҷык ҳхы наҳкылоит. Даара ҳазҿлымҳауп, даара ҳгәы иалоуп иҟалаз, абри ажәлар зегь наҟ ирхыӡаар ҳҭахуп. Сҽацәысыхьчоит даара. Џьара ԥсрак, нас гәакьак даныԥсы умнеир ауам, аха уагьы нас ишахәҭоу еиԥш абас ҳхы нбеиԥаароуп. Сара 80 шықәса салгеит. Аха, издыруп, абра сџьыба иҭоуп, ари џьыба иҭаз акраанагома? Аха ажәлар ахьеилагылоу, амны ахьыҟоу ишырҳәо еиԥш, абри зегьы иқәныҟәатәуп, иқәныҟәатәуп. Са сыԥсыр акраанагом, аха схәыҷқәа акрыхьыр, са исыххылҵыз амоҭацәа акрыхьыр, са сыԥсыр иаҳа еиӷьми? Уи азыҳәан имҩаԥаагалароуп, ҳаҳҵалароуп, ҳақәныҟәалароуп. Хәыҷык нас, ҳаԥсуаа хәыҷык иагәрамгарқәа аатра-атра, уи акгьы аанагаӡом, акгьы аанагаӡом, акгьы аанагаӡом, аха ус ҟаҳамҵароуп. Ҳҭыхрақәа ахьынӡамҩаԥаҳгоз иаҳбаз ала, иаҳҳәарц ҳалшоит ауааԥсыра акоронавирустә ҿкы аҽацәыхьчаразы излауала рыҽшазыршәо асанитартә нормақәа рықәныҟәара. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аҟәа араион Баслаҭа ақыҭан анышә иамардеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан Марыхәтәи ашьха хыҵырҭаҿы иҭахаз Асовет Еидгыла аибашьцәа ҩыџьа рыԥсыбаҩқәа. Ари аус иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инабжьба. Аԥснытәи ашьхақәа рҟны Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахаз рыԥсыбаҩқәа рыԥшаара аус аԥшьнагеит Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра афырхаҵара аҳәынҭқарратә музеи. Уи еиҿнакааз аԥшааҩцәа ргәыԥ иабзоуроуп анышә иамардоз зыхьӡқәа еилкаам ҩыџьа рыԥсыбаҩқәа ашьхантәи рылбаагарагьы. Аԥсыбаҩқәа зҭаз аҭоубыҭ аҿаԥхьа ихырхәеит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа, атәылахьчара аминистрра анапхгара, Урыстәылатәи ацҳаражәҳәарҭеи аҳәаахьчаҩцәа русбарҭеи рхаҭарнакцәа, Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра афырхаҵара аҳәынҭқарратә музеи аусзуҩцәа, Аԥснытәи аибашьра аветеранцәа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду анцоз, 1942 шықәса анҵәамҭазоуп зыԥсыбаҩқәа анышә иарҭоз аибашьцәа аӷа ишиҿагылаз ианҭахаз. Ари аҭыԥ алхра машәыршәа иҟамлаӡеит Аҟәа араион Баслаҭа ақыҭаҿы, избан акәзар, араҟа анышә иамадоуп. Аибашьра ду аан ахәрақәа зауны ҳара ҳгоспитальқәа рҟны, Аԥснытәи агоспитальқәа рҟны ишьҭаз, зыхәрақәа ирхыԥсааз ауааԥсыра аибашьцәа. Уаанӡа имҩаԥаҳгахьоу аекспедициақәа рҿы азныказ илбааган 33-ҩык аибашьцәа, аҩбатәи аан илбааган 11-ҩык. Урҭ зегьы рыԥсыбаҩ амадоуп Ԥсҳәы ақыҭа, Аҟәа араион. Марыхәтәи Клухортәи ашьхыҵырҭақәа рҟны аибашьраан иҭахаз рыԥсыбаҩқәа рыԥшаара акыр иуадаҩуп, аха уи знапы алаку ирдыруеит инаргӡо аус аҵак ду шамоу. Амза 3 рзы ҳара ҳаԥрит Марыхәтәи аҳаракырахь, уа ҳаннеи, нас иалахәыз 10-ҩык, агәыԥ иалахәыз зегьы актәи амш аҽны ҳалагеит аԥшаарақәа, иҳалшеит шьыбжьагәазы урҭ рыԥшаара. Ианаҳаԥшаа, нас уа апоисковикцәеи антропологцәеи иҳацқәаз рыбзоурала абарҭ рымаха-рышьаха ахькажьқәаз ԥшааны, ирыӡбеит урҭ абри акарта ишаҳәо, нас антропологиатә акартала реиқәыршәара убра ҩыџьа алырԥшааит абарҭ Асовет Еидгыла аибашьцәа. Аԥсыбаҩқәа анышә иахьамардоз иқәгылан ицәажәоз Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи ацҳаражәҳәаҩ ицхырааҩ иҭабуп ҳәа реиҳәеит аибашьцәа рыԥсыбаҩқәа рыԥшаара еиҿызкаази ашьха каҵәарақәа рҟны аекспедициа мҩаԥызгози. Убасгьы иҳәан, аибашьцәа рыԥсыбаҩқәа рыԥшааразы аусура ҳаԥхьаҟагьы ишацҵахо. Зыхьӡ здырам ҩыџьа аибашьцәа рыԥсыбаҩқәа анышә иамадан Баслаҭ ақыҭантәи аибашьцәа риашьаратә ԥсыжырҭаҿы. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Асабша аҽны аиҿкаара 17 рзы Гәдоуҭа араион Абӷархықә ақыҭан анышә дамардоит еицырдыруа ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩ, азинҭҵаарадырратә наукақәа рдоктор, Кавказ ажәларқәа рконгресс аҵхантәаҩы, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор Тарас Шамба. Иҭаацәеи Шамаа рыжәлантәи ачымазара ҿкы иахҟьаны иҟоу аҭагылазаашьа уадаҩ инамаданы, ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟарҵоит аԥсыжрахь инеирц згәы иҭоу иахьынӡазалшо рҽааныркыларц. Тарас Мирон-иԥа иҭаацәеи ижәлантәқәеи адышшылара ҟазҵаз зегьы иҭабуп ҳәа рарҳәоит. Аԥсны ауаажәларратә палата зыԥсҭазаара иалҵыз Тарас Шамба иҭаацәа ирыдышшылоит, иара убасгьы адгылара арҭоит зыԥсҭазаара иалҵыз иҭаацәеи ижәлантәқәеи ауааԥсыра рахь иҟарҵаз ааԥхьара. Аԥсны аруааи, хаҭала атәылахьчара аминистр Владимир Ануеи зыԥсҭазаара иалҵыз Тарас Шамба иуацәеи иҭынхацәеи ирыдышшылоит, иара убас адышшылара ҟарҵоит Аԥсны аконтрольтә палата ахаҭарнакцәа. Шәача имҩаԥысит 11-тәи амуниципалтә усеицуразы афорум. Уи аусура иалахәын Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Леон Кәарҷиа, анхарҭа-коммуналтә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Руслан Аҩӡба, ақалақь Пицунда ахада инапынҵақәа назыгӡо Алхас Шамба, уи иабжьгаҩ Азамаҭ Багаҭелиа. Афорум аусура мҩаԥысуан еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла: амуниципалтәи ақалақьтә нхамҩа арҿиареи уи аус аҿы аԥышәеимдареи. Ари ашықәс азы афорум иалахәын Урыстәыла еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟынтәи аҳәынҭқарра ааглыхратә корпорациақәа рхаҭарнакцәа. Џьонуа имҩаду аҿы акоммуникациатә цәаҳәақәа реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ирыцҵоуп, аканализациатә коллектор аԥсахразы аусурақәа хыркәшоуп. Лакоба имҩаду аҿы иԥсахуп 40 метра аӡымҩангагатә цәаҳәақәа. Жьҭаара 17 инаркны Лакоба имҩаду ала атранспорт аныҟәара хацыркхоит. Жьҭаара 16 рзы Лакоба имҩаду аҿы акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа игәарҭеит ацәаҳәақәа ахьыԥжәаз, уи аиҭашьақәыргыларазы иаразнак аусурақәа напдыркын. Убри аан, аӡымҩангага ҩыџьара аӡы ахьацәцоз аԥсахразы аспециалистцәа аусурақәа ирылагоит иааиуа ашәахьаҽны. Убри инамаданы, аиҭашьақәыргыларақәа цонаҵы ҩаԥхьа аӡы аанкылахоит. Аҟәатәи аӡыканал анапхгара ауааԥсыра ирызцәырҵуа ауадаҩрақәа еилыркаауеит, ааԥхьарагь ҟарҵоит ачҳара аадырԥшларц. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 18-27, ҽынла 22-27 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 22 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аурыс-аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.